Gwir eo, re wir eo. Marteze unan bennak a ouzoc'h a zo bet labourat-douar Pontouret hag bloavezh 74 zo 1974 fin, e vez roet arc'hant da beizanted da nompas ober laezh. Setu Fañch a doa komeret an dra-se 300 mil eur bep miz a douche. E ranke ken gorozaout na entravet. Setu Kasle gant an arc'hant-se e c'hellint kempet an tiez ar c'hreier kozh d'ober dezhi. Allez, graet toustal par goañ hein, an travet d'ober. Setu bloaz war-lerc'h an doa bet touristed. Bremañ eo atav Bremañ Kempennet ar c'hreier kozh d'ober d'Egipt. Setu emañ war-lerc'h. Doa bet touristed er c'houblad war-dro Pariz bennak hag an div wech. Setu pase mat ar vakañsoù tout, 'pad pemzetervezh on bet. Ya met bremañ war-dro Kelagoan on deuet en-dro Hag ma fañch a ya c'hoari ba leur gant ar c'hostan karrigell hag an tourist a oulennad pemp adat oh n'on ket là war parkeier eo aet pe da bourmen me n'on ket kar er gwall-dra zo gavet ma div verc'h a zo traoù nevez ganto ouh an bihan me n'on ket poent zo bet pa oa leun a anevaled ma zad a oulenne mil lur evit ar marc'h Pe evit an tarv, an hanter nebeutoc'h evit an c'hoar, an tarkaz hag ar c'hi evit un dra, met evit ma breur n'ouzon ket pegement e c'houlenne va zad.